Ma yella ur tezmireḍ ara ad sen-tiniḍ i wiyaḍ xaṭi, ma yella ssutren-ak-d lḥaǧa, nnan-ak-d rḍel-iyi-d, ɛiwen-iyi-d, rfed-iyi-d, mudd-iyi-d, et cetera. Kečč ikk d yiman-ik, zdaxel-ik, ad tiliḍ tebɣiḍ ad sen-tiniḍ xaṭi, meɛna ur tettizmireḍ ara ad sen-tiniḍ xaṭi, et du coup, ad sen-tiniḍ ih. Annect-agi yettas-d ma yili teḥwaǧeḍ ad k-ḥmilen wiyaḍ, neɣ teḥwaǧeḍ ad k-qeblen wiyaḍ nniḍen. Tikwal daɣen, ma yella ur tebɣiḍ ara ad t-iɣiḍ lḥal winna nniḍen, ur tebɣiḍ ara ad d-txelqeḍ neɣ ad d-tekriḍ un conflit wway gar-awen, ur tebɣiḍ ara ad ifqeɛ fell-ak. Donc, au lieu ad s-tiniḍ xaṭi, axaṭer kečč tebɣiḍ ad s-tiniḍ xaṭi, neɣ tesɛiḍ ccɣel nniḍen, neɣ tout simplement ur tebɣiḍ ara, ad s-tiniḍ ih i wakken ad k-iḥmil, neɣ i wakken ad k-iqbel, neɣ i wakken ur tettnaɣeḍ ara yid-s, i wakken ur t-yettɣiḍ ara lḥal fell-ak. Acu kan, yal tikkelt ma as-tiniḍ i wayeḍ nniḍen ih, kečč lliɣ tebɣiḍ ad s-tiniḍ xaṭi, ḥṣu belli am akken t'as pris un petit bout seg keččini, tmuddeḍ-as-t i netta. Donc, am akken tessenqseḍ-d lḥaǧa deg yiman-ik, terniḍ-as-tt i netta, yerna akked lweqt ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ iɣeblan, neɣ des conflits d yimdanen umi tenniḍ ih, i wakken ur tesɛuḍ ara